42 kilomeetrit rulluisusõitu võib olla päris tore. Kuidas meeldiks see teile aga siis, kui otsustate maratoni läbi sõita selg ees? Tõenäoliselt kutsutakse teile järgi teatud raviasutuse auto. Õnneks lasti ühel hullul just niimoodi Pärnu rulluisumaratonil uut maailmarekordit püüda. Tegemist ei ole filmitrikiga, see 27-aastane mees Tõnis Palme läbib Pärnu rullimaratoni 42 kilomeetri pikkust distantsi selg ees. Võiks ju küsida, miks, kuid vastus oleks sellele veel lihtsam, miks mitte. Põhjus ei ole igavuses, vaid maailmarekordis, mida Palme nädalavahetusel püüdma asus. Et sellisest sõitmisest vähe on, sai Palmi isegi aru ja enne Guinnessi rekordi purustamist otsustas ta nii muuseas Tallinnast Pärnusse uisutada, sõites 24 tundi enne võistlust maha 126 kilomeetrit. Kuid see selleks, oluline oli sõita selg ees 42 kilomeetrit võimalikult hea ajaga. 27,4 oli keskmine, aga praegu kiirus on üle 30. Aeg 1 tund ja 29 minutit. Seega uus tagurpidi selg ees rull uisutades maailmarekord sai Tõnis Palme poolt tehtud. Purustades eelmise ligi 16 minutiga, samuti langes poolmaratoni Guinnessi rekord ligikaudu 8 minutiga. Tegelikult minu jaoks oli see lihtne, kuna ma olen palju tagurpidi rull uisutanud ja ma teadsin, et see rekord tuleb ära, aga ma ei teanud, et see nii kõva ajaga tuleb. Tubli! Good team, Bert! Muidugi!